Apa? Takkoroi. Magi wisseng caritai apa engka anggota pura malami. Anggota tanda ya, anggota, anggota. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, abbereki. Nasaba iyemi tu waramparatta sitongeng-tongenna ipoji apa iyabberangnge ko ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, Pak, acilakangeng loppo, arogingeng loppo napunnai seddie rupa tau yekko mega waramparanna na degaga napangolo ri Puang Allah Ta'ala. Rugiki, Pak, yekko mega bammi waramparang na degaga tapangolo ko Puang Allah Ta'ala. Magai monro bammi na nyamai-nyamai, Pak, di monritta. Engkani idi sessa ko kuburu'e. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan. Itulah sifatnya Nabi, maraja sukkuru nennia maraja sabara. Kemudian sifat selanjutnya Nabi adalah narampe situ ko barasanjie, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya wat tawadu, matanre siri nennia maraja appakatuna ale. Matanre siri toni, maraja appakatuna ale toni, napakalebbi padanna rupa tau. Nabitta, Pak, gelar paling tertinggi yang dimilikinya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magai Puang Allah Ta'ala langsung malengngi gelar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi Nabi menurut riwayat, sappa mopi kasi Nabitta tau kasi-asi, tau degaga duina, tau feddi, naleng nanre Nabitta iyaro tauwe. Sappai Nabitta, nasappa iyaro tauwe kasi. Bahkan iyaro tauwe, Pak Ibu, menurut riwayat iyaro tauwe tania selleng, Yahudi. Bahkan nacacca Nabitta, nakkeda-kedai Nabitta, iyatu naseng Muhammad pabbelleng, iyatu Muhammad passehere. Iyanaro nasappa Nabitta nappa naleng roti. Esso-esso naleng roti kasi. Napanre iyaro tauwe. Bahkan menurut riwayat, iya mani napaja Nabitta malengngi nanre iyaro tauwe, mate mani kasi Nabitta, nappa paja maleng nanre iyaro tauwe. Padahal esso-esso yakkada-kadai Nabitta. Luar biasanya Bapak Ibu, yakkada-kadai Nabitta, dai namacai Nabitta. Luar biasanya akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Pak Ibu, iyatu Nabitta Pak Ibu wettunna tuo engka yaseng Abu Thalib koro. Yasengnge Abu Thalib Pak Ibu amurena Nabitta, iyero sipa'na Abu Thalib de' napaja tuli curita jai Nabitta, tapi Nabitta de' namacai. Magi nacurita jai Nabitta, nasaba silade sappa ijana Nabitta de' gaga naruntu. Silade sappa jana Nabitta de' gaga naruntu, gangkanna nacurita jai Nabitta. Napujai Nabitta, tapi Nabitta tidak pernah marah kepadanya. Magai nasaba naisseng Nabitta makkeda, "Iyekko pale mucuritaka, jaku muala, appalang muala." Makanya, Pak, yekko tasengngi umma'naki Nabitta, yekko engka curitaki aja natamacai. Magai akkeda bawani laleng atitta, tarona ri mucurita, wala tosi tu appalammu muala jaku. Pangkai matotu tau la ilaha illallah. Napoji metto maccurita, napoji metto maggosip. Makanya Ibu, hati-hati kiro napoji maggosip, magai jakamma namate ipasibawaki Abu Lahab ko kuburu'e. Magai Abu Lahab depa namate iponisni ko Puang Allah Ta'ala ranaka onronna. Aro, depa namate, aga sipa'na napoji curita jai Nabitta. Depa namate, yebbureng seddi sura ko Puang Allah Ta'ala, sura Al-Lahab. Tabbat yada Abi Lahabi wa tabb. Depa namate iponisni ko ranaka onronna. Ini Bapak Ibu, makanya hati-hati ro napoji maggosip, aja lalo taggosip, aja lalo taggosip, magai paccalla kuburu tajaki. Tapi alhamdulillah, de sada pa wargana Bali Elo de tu gaga paggosip de. De tu gaga paggosip koe. De tu gaga. Alhamdulillah, makkeda memang gurutta de tu gaga mangaku ko itanai. Hati-hati, Ibu. Iyaro napoji maggosip, engka tu appa tau madosa ko engka gosip. Pada memang ni engka tau appa madosa ko engka gosip. Pertama, madosai, niga iyaro? Alena mappammula maggosip, alena mappammula maccurita. Contoh, tudang-tudangngi ki barugae, nasaba lokkai bottingnge, tudang-tudang ki barugae, engkani bottingnge tudang ko yolo, nakeppini tu. Sitti, Sitti. Itu kayak Sitti koe. Contoh mi ya, contoh mi, contoh mi. Contoh, contoh. Sitti, ita ero botting makkunrai e. Ko ya mitai, ai, makko ya, makko ini he. Sikkoi. Patampulani naseng. Madosa. Alena mappammula. Dua, madosa to. Niga tau iyaro? Tannia alena mappammula. Aga pale napegau? Napattongengi caritana nomoro seddie. Wah, manengka. Astaga, mettani ya ucuriga, ternyata makkutonga pale. Ah, madosa. Napattongengi caritana nomoro seddie. Dua ni ragu ni. Tellu, madosa to, niga to iyaro? Tannia alena mappammula, tannia to alena mappattongeng, aga pale napegau? Nabantai caritana nomoro seddie. Eh, de tu kasi nakkoro alena, wisseng ladde tu kasi ro makkunrai kasi to nanae. Eh, magi na maloppo babuana, saba maloppo memang tu babuana, de tu kasi natampu, wisseng tu nanae. Aga napau nomoro seddie? Eh, becce. De tu kasi becce di. Eh, becce. Aga muissengeng iko? Iya wisseng, riolo mopa na riolo, nakkoro indo'na mopa makkoro kedona, jadi makkoro to ana'na. Tatambai caritana nomoro seddie, tamai indo'na, gara-gara nabantai nomoro tellue, madosa to nomoro tellue. Tellu ni, ibantai, madosa tokki. Eppa, madosa to. Niga tau iyaro? Tannia alena mappammula, tannia alena mappattongeng, tannia to alena bantai caritana nomoro seddie. Aga pale napegau? Kado-kado mi bawang. Wih, kasih. Allah, kasihna. Madosa toko. Niga suruh kado-kado. Makanya, Pak Ibu, de gaga laleng de to madosa. To mammekko lagi tapi kado-kadoki, madosa toki. Makanya hati-hati. Ye, ko engka gosip setidaknya tampareng. Eh, aja maggosip, eh. Madosaki. Namo mekko mi, ko kado-kadoki madosa toki. Makanya, Ibu, aja lalo taggosip. Pacalla kuburu. Iya, engka masigi pura wonroi maccarama, Bu. Aja naipau senna. Aja naipau senna. Lona kasi lesu, paidi kasi paccaramae, ko to pura maccarama, yalekki tello. Yalekki tello. Lona kasi makkai telloe, menre ko otoe. Lona kasi makkai ko, apa, telloe ko otoe, takko engka ibu-ibu mette ko monrikku. Naseng Muhammad, Ustaz e, egana tello tawana. Wengkalinga poi. Wengkalinga poi, terpaksa kasi utaro pemeng telloe. Utaro pemeng, napagili kalo monri makkada katabe, Bu. Ko lottokki mega tello tawata, accarama tokki. Manangka iya tu mufodaki. Ko lottokki mega tello tawata, addawa tokki. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Tessiaga ni ro? Baik, tette tellu ni. Sebenarnya masih panjang ini. Lanjut. Lanjut. Ya, oke, kita lanjut sampai jam 5 ya. Ah, tolle mo? Iya, de welle. Manyameng tu idi tuda-tuda bang merengkalinga. Iya, tattotona, gorra-gorra tona. Ya, jadi yang terakhir. Yang terakhir, pangkana ummi tau moniro. Engka nengka seddi wettu Nabitta, Pak Ibu, tuda-tuda engka sibawa sahaba'na. Takko makkeda Nabitta, aga napodangngi sahaba'na sambil Rasulullah menangis, "Ana mustaqin bi ikhwani." Wahai sahabatku, sekarang aku sedang rindu dengan saudara-saudaraku. Aku sedang rindu dengan saudara-saudaraku. Sambil menangis, sahabat juga bertanya, "Ya Rasulullah, bukankah kami ini adalah saudara-saudaramu?" Makkeda Nabitta, "La, antum ashabi. Engkau bukan saudaraku, engkau sahabatku." Makkeda sahabat, "Niga pale silessuretta, ya Rasulullah, kenapa engkau sangat merindukannya? Apakah dia lebih tinggi derajatnya daripada kami sahabat-sahabatmu?" Maka Rasulullah mengatakan, "Iya, dia lebih tinggi derajatnya dibanding kalian." Siapa saudara-saudaraku? Yaitu orang tidak pernah melihat saya, tidak pernah berjumpa dengan saya, tetapi dia mencintai saya. Dia tidak pernah bertemu dengan saya, tapi dia beriman kepada saya. Sekarang saya merindukannya. Wahai sahabatku, engkau sahabatku, beriman kepada saya karena engkau melihat saya. Engkau mengikuti sunnah-sunnahku karena engkau sering berjumpa dengan saya. Tapi akan ada satu umat nanti di mana mereka tidak pernah berjumpa dengan saya, tidak pernah melihat saya, tapi dia mencintai saya, dia sangat merindukan saya. Sekarang saya juga merindukannya. 14 abad yang lalu, Pak Ibu, Rasulullah merindukan kita, meneteskan air mata, membangga-banggakan di depan sahabatnya, "Aku rindu dengan saudaraku." Makanya, Pak, Ibu, yekko Nabitta 14 abad yang lalu napurennuki, maka jemputlah kerinduan itu. Bahkan wettunna kasi melo mate Nabitta, Pak Ibu, aga napau Nabitta, "Ummati, ummaku Jibril." Ita tu bai. Meloni mate Nabitta, Pak, tannia indo'na nasappa. Tannia benena nasappa Nabitta, tannia ana'na nasappa, niga pale? "Ummati, ummaku Jibril." Yekko mateka matu Jibril, niga nalo jampai kasi ummaku? Yekko mateka matu Jibril, niga nakasi lo murusi ummaku? De toga nallesu pemeng ko berhalana. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Bahkan makkedai Nabitta ko Jibril, fuadangngi Puang Allah Ta'ala, "Jibril, aku tidak akan rela tinggalkan dunia sebelum ada jaminan untuk umatku dari Allah." Mangolo Jibril ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, aga jaminanna umma'na Rasulullah sehingga dia bisa pergi dengan tenang?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, fuadangngi Nabitta, makkedai, "Jaminan untuk umatnya adalah tidak akan masuk surga umat-umat terdahulu sebelum umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam surga." Makanya bersyukur, Pak, ello doanganna Nabitta sehingga tidak akan masuk surga umat-umat terdahulu sebelum umatnya Rasulullah, sebelum kita semua masuk surganya Allah. Ini Bapak Ibu. Makkedai Nabitta, naollini Izrail, "Izrail, cabutlah nyawaku. Aku sudah tenang karena sudah ada jaminan untuk umatku." Yakka'ni nyawana Nabitta, Nabitta merasakan sakit, makkutanai ko Izrail, "Ma haza Izrail? Apa ini Izrail? Kenapa terlalu sakit saya rasakan?" Makkedewi Izrail, "Itu adalah sakaratul maut. Itu adalah sakitnya sakaratul maut." Mello doang si kasi Nabitta, naangka limanna mello doang, "Allahumma akhfif ala sakaratil maut." Eh Puang, ringankan sakaratul mautku ya Allah. Mappebali Izrail, "Ya Rasulullah, aku sudah ringankan sakaratul mautmu. Sudah kuringankan 70 kali lipat sakaratul mautmu, ya Rasulullah. Tidak pernah aku mencabut nyawa selembut daripada aku cabut nyawamu." Gilingi Nabitta napodangi Izrail, "Apa? Sudah kau ringankan 70 kali lipat, masih sakit? Bagaimana saat kau cabut umatku? Bagaimana saat kau cabut nyawanya umatku? Sedangkan ini sudah kau ringankan 70 kali lipat, masih sakit kurasakan. Bagaimana dengan umatku saat kau cabut nyawanya?" Ita pai. Luni yakka nyawana Nabitta, idi mopa naingerang. Itu karena cintanya Rasulullah kepada kita seperti cintanya seorang ibu kepada anaknya. Aga napau Nabitta wettunna nakka limanna, "Eh Puang, Allahumma akhfif ala ummati sakaratil maut. Ya Allah, ringankanlah sakaratul mautnya umatku. Kalau mereka akan merasakan sakit karena saat sakaratul maut, tolong berikan kepadaku sakitnya, biar aku yang menanggung sakitnya, sakaratul mautnya umatku." Ini Bapak Ibu, tanpa sadar Rasulullah mengatakan itu, mengucapkan itu karena Rasulullah mencintai kita. Taroi nase iya tanggungi sakaratul mautnya umatku, karena aku tidak mau melihat umatku menderita. Itulah luar biasanya Rasulullah. Kecintaannya Rasulullah seperti cintanya seorang ibu kepada anaknya. Teta gare indoe ko malasa anakna aga napau? "Eh Puang, aja kasi molengi lasa anakku, Puang. Iya na moleng lasa, aja molengi lasa anakku, iya na moleng lasa." Seperti itulah cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Napurennuki Nabitta, Pak Ibu, Rasulullah tidak akan masuk surga sebelum kita semua ditunggu masuk surga. Oleh karena itu, Rasulullah menanti kita, maka jemputlah penantian itu, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, oleh karena itu, yekko meloki salama lino akhirat, maka mari perbanyak salawat, mari mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mari melaksanakan apa yang dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang sempat saya sampaikan, sebenarnya masih panjang, tetapi karena waktu yang membatasi, makanya mari kita tutup dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana hab lana min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, terima kasih atas perhatiannya. Yekko engka adakku tapatassala, taddampengika. Ucapan, perkataan, perbuatan, kedo-kedoku selama saya di mimbar, mohon dimaafkan karena saya hanyalah manusia biasa, tidak ada niat untuk menyinggung, semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan, kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, kalau ada umur yang panjang boleh kita jumpa kembali. Hidup sendirian tanpa kekasih, cukup sekian dan terima kasih. Bale tasi, bale salo, bale ulaweng, bale kamboja, bale cakaleng, bale bolu. Itulah nama-nama ikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.